Gala keks torta sastojci, 1 pakovanje od 300 gr turskog keksa petita će vam trebati više jer je on deblji i teži 1,5 mleka 5 pudinga sa ukusom slatke pavlake 3 vanilin šećera 100 gr bele čokolade 250 gr maslaca ili margarina 6 kašika kristal šećera 250 gr šećera u prahu 200 ml slatke pavlake za šlag, hulala, megle, halta, kravica, priprema, od mleka oduzeti 1 čašu pa pomešati pudinge, kristal šećer i vanilin šećer. Zaliti sve tom čašom mleka i izmešati da nema grudvica. Ostatak mleka staviti na vatru da provri, pa kada provri zakuvati razmućen puding i mešati dok se ne zgusne. Zgusnut puding skloniti sa vatre, dodati izlomljenu belu čokoladu i mešati dok se ne otopi. Zatim preko pudinga staviti foliju ili kesu, direktno na puding i ostaviti da se ohladi do sobne temperature, a zatim staviti sat vremena u frižider. Trebaće vam baš velika posuda. Kada se puding ohladio, maslac ili margarin koji moraju biti sobne temperature umutite sa šećerom u prahu u toj velikoj posudi. Treba da se lepo sjedine i razlete, penasto po činiji u kojoj mutite a ne da ostanu na mutilicama miksera, za početnike. Zatim mutilice samo prebaciti u ohladjen puding pa i njega malo provrteti. Uzeti nekoliko kašika, 1/5 pudinga pa dodati umućenom maslacu, pa umutiti. Dodati opet 5 kašika pa opet umutiti. Preostali puding dodati u 2 dela delu sa maslacem i sve zajedno izmutiti. U posebnoj posudi umutiti slatku pavlaku, pa je dodati kremu od pudinga i maslaca. Sve dobro umutiti. Paziti da na dnu posude ne ostane neumućenog pudinga, to proverite lopaticom za početnike. Keks podelite na 4 jednaka dela. Ja sam slagala u djuveć tepsiju, dublja tepsija, u koju sam stavila kesu na dno. Red keksa pa red fila. 4 reda keksa i 3 reda fila. Ostalo mi je malo fila koji sam sačuvala da premažem tortu odgore kada je budem izvadila iz tepsije. Tepsiju sa tortom sam držala u frižideru oko 4 pa sam je okrenula na tacnu i premazala ostatkom fila i dekorisala. Preferiram ovakav način jer ne trošim vreme na poravnavanje ivica, razilaženje keksa po tacni jer se ne umače u mleko. Keks se naravno može poslagati u jedan red pa onda naneti velika količina fila, jer ga baš ima, ali je to nešto teži metod. Mnogo je lakše u tepsiji ili u obruču. Nije greška, samo jedno pakovanje keksa sam utrošila. Torta je visoka, može da ide i kao šeherezada sa 2 pakovanja keksa, pa kako želite. Ohladite i poslužite. Za najnovije recepte kliknite subscribe, like i zvons, svaki dan najnoviji recepti, zato nas zapratite.